X6'da, X6 Pro'da fiyat performans olarak gerçekten iyi cihazlar ama burada çok önemli iki nokta var. Herkese merhaba dostlar, ben Ozan. Poco X6 mı yoksa X6 Pro mu alınır? Aradaki 1500 TL'yi vermeye değer mi değmez mi? Hangisini almak daha mantıklı? Bunun hakkında konuşacağız. Bana destek vermek, bu videoların devamı için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz önemli. Şimdi ilk olarak kutu içeriğiyle başlarsak her iki cihazda kutudan dolu bir şekilde geliyor. Burada iki cihazımızda da silikon siyah bir kılıf, 67 wattlık hızlı şarj adaptörü ve Type-C şarj kablosunu görebiliyoruz. Tasarıma baktığımızda iki cihazda tasarım olarak rakiplerine benzemeyen oldukça özgün tasarımlara sahip. Fakat Poco X6 Pro'nun özellikle siyah rengi burada tasarım olarak daha sade bir görünüm katsa da ben burada X6'nın hem kamera tasarımı hem de genel hatlarıyla daha başarılı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Kameraların yerleşimi, kamera dizaynı bence olmamış. X6 Pro 8.3 mm kalınlık ve 190 gramlık bir ağırlığa sahip. X6 tarafında da 7.9 mm kalınlık ve 181 gramlık ağırlığı görebiliyoruz. Arka kapakta, çerçevelerde X6'da plastik fakat kalitesiz bir yapıyla karşılaşmadığımızı da rahatlıkla söyleyebilirim. Arka kapak cam, çerçeveler plastik ve arka kapağında biraz bombeli bir yapıya sahip olduğunu söyleyebilirim ve parmak izinde tutan bir cihaz. Ekran tarafında her iki cihazda orta segmentin açık ara en iyisi diyebilirim. 6.67 inç AMOLED Full HD Plus çözünürlüğün yanında 120 Hz tazeleme de bu ekranda sunulmuş. Güneşli havalarda da ışığın yoğun olduğu ortamlarda da parlaklık olarak bize hiçbir problem yaşatmıyor. İki cihazda da çerçeveler, ekran kasa oranı oldukça iyi tutulmuş. Bu sayede bu ekranlarda bir şeyler izlemek, telefonu kullanırken verdiği deneyim çok keyifli diyebilirim. Yani ekran konusunda herhangi bir kazanan yok ama bu iki cihaz arasında en önemli fark kesinlikle yonga seti yani performans. X6 Pro'da çok üst seviye bir işlemciyle beraberiz. Orta segmentte amiral gemisi işlemciyi Dimensity 8300 gibi çok başarılı bir işlemciyi görüyoruz. 8 GB RAM, 256 GB depolamayla gelirken 12 GB'lık versiyonda var. Performans kısmında da muazzam bir işlemci diyebilirim. Antutu'da 1.400.000'in üstüne çıkabilirken Snapdragon 8 Plus Gen 1'den de daha başarılı bir işlemci ki bu fiyat bandında performansıyla rakipsiz bir telefon diyebilirim. Şu anda piyasadaki tüm oyunları en yüksek ayarlarda 60 FPS'te rahatlıkla çalıştırabilirken PUBG gibi oyunlarda da kayıpsız 90 FPS veriyor. Depolama biçimi de UFS 4.0 olunca uygulama açılışlarında, dosya yüklemelerinde tam olarak bir amiral gemisi cihazla karşı karşıyayız. Poco X6'da da orta segmentin en yeni, en güncel işlemcisini Snapdragon 7S Gen 2'yi görüyoruz. 12 GB RAM ve 256 GB depolamayla da beraber geliyor. Poco X6'da UFS 2.2 kullanılmış. İki cihaz arasındaki performans farkı çok büyük diyebilirim. Performans testlerinde de neredeyse 3 katlık bir fark söz konusu. Poco X6'da Call of Duty, PUBG gibi oyunlarda düşük orta grafiklerde 60 FPS'i rahatlıkla verebiliyor. X6'da ara FPS dropları olabilirken X6 Pro çok daha stabil, kayıpsız, net bir oyun deneyimi veriyor. Günlük kullanımda uygulama açılışlarında da arka planda 3-4 uygulama çalıştırdığımızda da X6 Pro çok net şekilde hızlı. Eğer telefonda birinci önceliğiniz performans veya tam olarak bir oyuncu telefonu istiyorsanız X6 Pro rakibi olmayan bir cihaz. Kameralara baktığımızda X6 Pro'da 64 megapiksel OIS ve f1.7 diyaframlı bir kamerayı görüyoruz. İkinci kamera 8 megapiksel ultra geniş ve 2 megapiksellik makro kameramız var. Poco X6'da da yeni 64 megapiksel OIS'li ana kamera ancak f1.79 diyaframa sahip. 8 megapiksel ultra geniş, 2 megapiksellik makro kamerayı da görüyoruz. Fotoğraf çekim kalitesinde genel anlamıyla hem ana kamera hem de yardımcı kameralarda çok bir farklılık yok. Fakat X6 Pro Dimensity 8300'ün yapay zeka desteğiyle özellikle düşük ışıkta biraz daha iyi bir performans veriyor. Bunun haricinde gündüz ışık yeterli olduğunda iki cihazda çok yakın diyebilirim. Ön tarafta da 16 megapiksel f2.45 Full HD 60 FPS çekebilen bir kameramız var. Arka kamerayla da 4K 30 FPS'te OIS ile beraber videolar çekebiliyoruz. Fakat X6 Pro'da 4K'da hem EIS hem de OIS aynı anda çalışıyor. Bu sayede hareketli çekimlerde titreşimler daha az diyebilirim. Genel olarak kamera
kameralar çok yakın ama X6 Pro özellikle de videolarda biraz daha öne geçiyor. Batarya kısmında X6 Pro'da 5000 mAh batarya ve 67 Watt hızlı şarj desteğini görebiliyoruz. Poco X6 tarafında da 5100 mAh batarya, 67 Watt hızlı şarj desteğine yer verilmiş. Her iki cihazın kutusundan da 67 Watt'lık adaptörler çıkıyor. Sıfırdan 100'e de iki cihaz ortalama 47 dakikada tam olarak şarj oluyor. Batarya performansında gündelik bir kullanımda X6 Pro'dan yaklaşık 1 saat daha fazla ekran süresi veriyor. Yani gündelik bir kullanımda X6 Pro'da 9 saatlik ekran sürelerini görürken X6'da bu süreler 10 saatlere kadar çıkıyor. Tamamen oyun odaklı, performans odaklı bir kullanımda da X6 Pro'da 6 saatlik ekran sürelerini görebiliyoruz. X6'da ise oyunlarda 7 saatlik ekran sürelerini alabiliyoruz. Batarya olarak aralarında çok fark olmasa da X6'da bulunan Snapdragon 7S Gen 2 Dimensity 8300'den daha az güç tüketiyor. Çünkü performans çok yukarıda olmayınca 4 nanometrelik işlemcimize performans ve batarya verimliliği tam olarak optimize edilmiş. Burada X6 Pro'da batarya olarak başarılı olsa da X6'nın bir adım önde olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yazılım kısmında X6 Pro Android 14 ve HyperOS ile birlikte geliyor. Fakat X6'da Android 13 ve MIUI 14'ü görüyoruz. Açıkçası X6 neden HyperOS ve Android 14 ile gelmedi? Xiaomi burada ne yapmaya çalışıyor? Xiaomi'ye burada bir anlam veremedim. İki cihazda 3 yıl Android, 4 yıl güvenlik güncellemelerini alacak. Ama baktığımız zaman X6 Pro Android 14'te çıktığı için Android 17'yi de alacak. Ama X6 Android 13 ile geldiği için en fazla Android 16'yı alacak. Yani iki cihaz arasında aslında bir yıllık bir güncelleme farkı var. Arayüz akıcılığı, yazılım deneyimi olarak her ne kadar MIUI 14'te olsa da X6'da gayet akıcı bir arayüz deneyimine sahip. Yazılım olarak iki cihazda üzecek telefonlar değil. Hoparlör kısmında da her iki telefonda stereo Dolby Atmos destekli hoparlörleri görebiliyoruz. Ve iki cihazın ses kalitesi ve ses yüksekliği birebir aynı. Hem video izlerken hem de oyun oynarken iki cihazın da ses deneyimi oldukça tatmin edici. Kablosuz bağlantılarda X6 Pro'da en güncel teknolojileri görebiliyoruz. Wi-Fi 6, Bluetooth 5.4, 5G ve NFC desteğine telefonumuzda yer verilmiş. X6'da ise Wi-Fi 5, Bluetooth 5.2, 5G ve NFC'yi yine burada görebiliyoruz. Suya ve toza karşı da IP54 ile olası su sıçramalarına karşı korunuyor. Yani çok yüksek bir dayanıklılık yok. Burada dikkat etmekte fayda var. Dostlar şimdi en önemli kısım değerlendirmeye geçersek iki cihaz arasındaki deneyimi etkileyen en önemli fark tartışmasız şekilde performans. Aldıktan sonra 4-5 yıl yavaşlama, donma, kasma yaşamadan uzun ömürlü kullanmak istiyorum diyorsanız X6 Pro kesinlikle öne çıkıyor. Ama burada Poco X6'da performans olarak çok zayıf bir telefon değil. Snapdragon 7S Gen 2 günlük kullanımda, uygulamalarda, genel performansta memnun edecek bir telefon ki fiyatına oranla da performansı rakiplerinin altında değil. Ama X6 Pro performansta çok daha ayrı bir konumda. Bence bu iki cihaz arasında en belirleyici faktör kesinlikle fiyat. Poco X6 12 GB RAM, 256 GB depolamayla 14.500 TL'ye bulunuyor. 8 GB RAM'li X6 Pro'da 16.000 TL. Aradaki 1500 TL'yi verip X6 Pro almak çok daha mantıklı. Ama şu anda 8 GB RAM'li X6 Pro'nun stoğu yok. Ama 12 GB RAM'li modelini 19.000'e alabiliyoruz. Şu an için Android tarafında 8 GB RAM yeterli olsa da 12 GB uzun vadeli kullanmayı düşünüyorsanız çok daha mantıklı. 12 GB RAM 2-3 yıl sonra kesinlikle farkını hissettirecek. Bu yüzden bütçeniz yetiyorsa 12 GB'a mutlaka zorlayın derim. Yani şu anda X6 ile X6 Pro'nun fiyatları çok yakın olduğu için X6 Pro almak kesinlikle daha mantıklı. Fakat X6'nın fiyatları bence burada kalmayacak. Fiyatlarının 1-2 ay içinde eğer dolarda çok bir artış olmazsa 12.000 bandına kadar geleceğini düşünüyorum. Bu fiyatlara düşerse bence çok daha mantıklı olacak. X6 ile X6 Pro'yu beraber güzel bir şekilde kıyasladık. Sizce Poco X6 mı yoksa X6 Pro mu? Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Bana destek vermek ve bu tarz karşılaştırmaların devamı için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben Ozan ve bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.